Yutsirüti apüm te Christmas salüm tsiao. Hiba program dikeh wünungba lile. Nü chah dunü atroba anü langnüba tsio, Au Tsingrang te, Jisu nengla dangkhidangnangre, uwa lede nü lümchang. Amen. Lede yuje nü yutsi liba, Bethlehem la Jisu suroba, loli loli tu yuje lire, tunüo abi khümchore, Jisu tsü yuje la, ko yuje yangthsa thsarü, limih la liba apüm michah, yuje la yangthsa thsanung. Jisu Khrista suroba lide, ninglang ching hinü sü tikehcho, limih yangthsarü nyemüyangcho, tunüo yuje yangthsarü, Jisu tsü yuje la, ko yuje yangthsa thsarü, limih la liba apüm michah, yuje la yangthsa thsanung. Limih aneng ko yangthsa thsarü, asithsa amüdherü atsa, hütsüri tenü sü Jisu-nü, yuje la yangthsa thsare. Jisu tsü yuje la, ko yuje yangthsa thsarü, limih la liba apüm michah, yuje la yangthsa thsanung, yuje la yangthsa thsanung. Tsingrangba-nü liba, pümji Abüdongba, ko shibülungnü lirüti. Ihsanü ade khinungba azengtacho tsü Isaiah ahi 11 arü 5. Abinü abi müyurü michah tsingba yuje la yangthsanung. Müso. Ade tsuzarü anyünü khütang tsü Isaiah lanü khiko. Ahi azengtacholang ihsanü khode himbalarünü BC 1700 nü. BC 1700 la akhudiba Israel la yangthsa thsarü tsü Tsingrangba-nü throchehcho. Akhudiba yangthsa thsarü ihsanü müdhele Saul. Tsingrangba-nü throchehba. Hütsüta Samuel tsü azikehrü tange abi mükhenyaba yangthsa thsarü Israel-nü BC 1700 lanü Saul throchehba, Saul yangthsa thsaba dikehcho. Saul lanü yangthsa thsaroba Solomon shiba yanglih anyüh changcho. Ko Judea, ko Israel anyüh kangpehcho. Ihsa apümnü hütsü müdhe lile. Hiri apüm Israel ko Judea anyüh kangnü hütsüta yangthsa thsaronge. Hiri yangthsaba chah tsü yuje la yangthsa thsacho khüdu tusü mülicho. Tsingrangba-nü khenyecho rosü apüm tsüla aching müthsacho. Incomplete thsacho. Arüh hitoi yangthsa thsarü khütang pochehnü, khütang linye süla, thsalu atsa khüdula, intsang müzehcho rosü thsacho. Khode ihsa kula thsalu atsa yobaba, intsang müzeh khangla, tu akhehcha mühle. Atsa rosü tsü, hiri yangthsarü khütoi Saul thsanü dikehro, Samuel ko Judea ko Israel anyüh changsaba hütsüta khütoi yangthsa thsaro, arüh apüm chah tsü yuje la yangthsa thsaba tsü mülicho. Hütsünü thsalu la, thsalu atsa, tange süla, hütsüla intsang müzehcho rosü yangthsa thsa khüdu lirocho. Hütsü ahi azengtacho. Khode ihsanü adesü hiba Isaiah 11 arü 5 lang ade tsuzarünü khütang tsü khiko Isaiah azikehrü bekhyah la. Abinü thingde Israel michah alimih la tsü yangthsa thsarü sü thsacho khangla Assyria. Assyriarünü alimih apüm müchehnü arüh tsü thsanyecho tsü tsunorü atsa khütang bichi, yuzeng khütang bichi, khütang atsata Assyria army nü alimih apüm atsata wüchi yangthsade. Khütang Isaiah lungri trahnü abinü himülade abinü hita choyohcho. Jesi thsanü, yanü khüdulanü, atsata langnürü ronung, ko aronung la, in future, aronung la yangthsa thsarü la, abi la yuje la yangthsa thsanung ko, konü, hiba Isaiah 11 arüh 5 la tsü, choyonü, ihsanü, khütang tsitsa ngure. Atsüko, hiba süchanü ronung, sürü lainü ronung, Jesi rülanü, Jesi hunglanü, Jesi chunglanü ronungba Isaiah nü khütang tsitsa choyonü rocho. Yuje la yangthsa thsanung nyüh khüdu ronungba. Atsata ahi azengtacho la tsü yuje la yangthsa thsaba tsü khüdu müngucho. Atsünü azikehrü khütang lungricho, khütang lungricho. Khode ronung, khode ronung. Ihrü michah yangthsa thsarü tsü khode ronung. Tunüo khangla yangthsa thsarü atsü bekhyah yangthsa thsarü lümba tsü tsunoro bikonü yujeba nyitsarü kang yangthsa thsarü te tsü atsüro tsü lümchonü arühnü nü mürünü lede yangthsa thsarü ronung tsü atsüta arühnü lümkehnü yangchinü rocho. Khangla ihsanü asi azengtacholang New Testament langnü khüdubi ihsanü himülanü khüdubi tingtinung. Hiba asi azengtacho la tsü tu yoro khangla asi azengtacho trahba bekhyah la tsü adela alimih tsü Roman government nü alimih apüm la khütang tase aze Alexander hiri apümnü anyemüyangnung yangthsa thsacho. Chünye sü ihsanü khütang tsü yuchiko. Hiba asi azengtacho la yangthsa thsarü Judea la governor ba Pilate, ihsa apümnü müdhele, Pilate. Hiba yangthsabanü mii yuje tsü tunü münyichehcho. Ko hiba yangthsabanü atsüta question khüdu tsingdhingcho. Khrista abi te yakonü, Khrista anyüh yakonü, Khrista anyüh chota yakonü, abinü yuje tsü tunü mümüdhecho. Hiba governor banü mii ko abinü hita tsingdhingcho. Khangla yuje tsü tuo. Johan 18 arüh 38 la ihsanü ngunung. Apa tu mühle atsüla. Yuje tsü tuo. What is the truth? Ko Jisu te atsüta tsingdhingchoba ihsanü hila khütang tsitsanü yore. Hiba Pilate nü yocho, hey, Jisu, nü yujeba, Jihudarünü yoba tsü, nü tsü Israelrü michah yangthsabung erü mah do. Yuje mah, ha? Ba azi chüronü, khütang wasenü, hiba Roman government yo governor ba tsünü, Jisu te khütang atsüro sü tsingdhingcho. Ta Jisu-nü abi te yocho, ho, ih tsü yangthsarü. I am the king. Tanyang, mah. Hiba limih la, nyitsarünü throchehchoba, yuzingnü mülachoba, tsunorü bikonü, yangthsa thsanungba ih tsü mah. Pilate anyüh, governor ba anyüh, atsüta lingtacho. Jisu-nü yocho, ih la khodesü, hiba limih la, tsung tsunorü bikonü, yangthsa thsaba, nyitsarü kesenü, yangthsa thsaba tsü mah. Tanye arahkhehba tsü, thsayang liba tsü, akyangbanü, ko yujenü, ihnü alimih tsü yangthsa thsanung. Ba Jisu-nü Pilate te yocho. Pilate khütang hiba governor ba, khütang adesü, khütang puzzle tsubirü bai. Khütang nyekaberü bai. Ko hiba governor ba tsünü yore, khangla nü tsü süo, abi te yaba, abi te chotanü, abinü adesü, hiba governor ba, hiba yangthsabung, alimih la, anyemüyangnung, ahechi la, yangthsaba tsünüsü, münyichehrü bai. Ko Jisu-nü abi te yola, ih yujeba nengdang, ih yujeba nengdang, yuzi jünung surocho. Yuje khiliro, Tsingrangba yu khiliro, yuje tsü khiliro, yujebanü yangthsa thsanungba, nyitsarü lasih king akang la yangthsa thsanungba, ih hiba limih la surocho. Jisu-nü hiba governor ba te atsüta yonü licho ihsanü ngure. Ih khodesü nyitsarünü throchehba, nyitsarünü atsüta ih throcheh müjüchehnü, yuzeng lanü ih rochoba mah tanye. Au Tsingrang, ahechinü, ih khyang amüla jüba hiba limih la ih rocho lile. Khangla, Jisu-nü yoreba yuje tsü tuo, yuje la yangthsa thsanung, ba tsü tuo, te tsü, Jisu-nü yoreba yuje tsü, yuje tsü ih ye. Yuje tsü ih lile. I am the truth. Ih tsü yuje lile. Ih tsü anün müsa lile. Anü müsa ihnü müdhere, Jisu-nü yonyüba tsü. Anü müsa ihnü müdhere. Nyitsarü khyang akang jüba tsü Ih-e. Johan khüdu müjala khütang tsiza khyako. Nyitsarü khyang akang jüba tsü Ih lile. Amünyi mülang pehba tsü Ih lile. Chokeh chola amümüsa apüm lanü müsacheh jüba tsü Ih-e. Akhümcheh salvation jüba tsü Ih-e. Ko Jisu-nü atsü rosü tsü khütang abi khyang nyichehsohnü yorübai. Khangla Jisu-nü ihsa te yorübai. Khangla hiba yuje tsü khüteo, khüta ngunung, khüdenü khütanung. Yuje la yangthsa thsanung tsü khüta yangthsa thsanung. Jisu-nü yore, adesü Jisu-nü thali yore. Sünü yuje tsü müiro. Those who love the truth. Sürünü yuje tsü müiro, ko abinü iwa yuchire. Nü, ihsa apüm yuchire te lümkehnung. Sürünü yuje tsü müiro, arühnü Tsingrangba yuva yuchinung, ko Tsingrangbarü yanglih, the kingdom of God, Tsingrangbarü yanglih tsü ijü akang la yangthsa thsanung, ko ijü akang la hiba Tsingrangbarü yanglih tsü zichehnung, amüla kangnung. Hiba Tsingrangbarü yanglih tsü. Hiba limih la ihsanü nü nguba mah, tangi ijü akang personal, ijü individual life la Tsingrangba-nü ro abi yangthsa thsanü, abi yanglih tsü ijü akang la zikehnung ko ijü akang la anyemüyangnung, thsayahiya linung. Hiri apüm encounter thsade, hiri apüm chode, hiba governor ba khütang lümthamasohcho. Khütang lümthamasoh. Hiba governor ba, alimih la abi tsü hechi lirübai, yangthsa thsarerübai. Khütang amüdhe apümnü abi tsü limihnü abi arüh tsü hechirübai. Tangi hiba yuje tsü mümüdhecho. Yuje mümüdhechobanü, arühnü arahkheh la, ko nyitsarü müpsehba la, nyitsarü khingchiba la, atsü rosü khütang chamchinü, abi khütang atsüba yuje tsü puzzle thsa rocho. Atsünü Jisu-nü thali sü yore, akang tsü I chah lile. The life is in me. Khrista sürü khyüchoro, arüh nengdang, alimih la sü, ninglang yanglih sü, akang cheh tsü, akang tsü ihsa chah lile. Atsünü hila, Jisu-nü, hila yu khüdu ta yonü lile. Johan thüre müjü, arüh thüro la tsü ita yonü lile. Jisu-nü yocho yue nü hinü ihsa apümnü lümkehnung, Jisu Khrista-nü yu khüdu ta yonü lile. Jisu-nü abi te lalingcho, lang yuje ko akang tsü Ih. Lang yuje ko akang tsü Ih. Ih kuba sünüsü Au Tsingrang yang müwücheh. Khrista Jisu nü ihnü ninglang yanglih ngunyü khangla. Nünü ihnü ninglang yanglih ngu khangla Khrista tsü du müdhenung tsütale. Züta ihrü, atsü rosü tsü. Shukha pümde, ihsa deacon khüdunü. Khütang abi tsü creative. Yukheh khüdu abinü hirocho, ko atsüba yukheh tsü paper müchanüpü, abinü paper tsü müchanüpü, abinü yukheh khüdu külüpcho. Atsüba deacon ba tsünü, ko abi bekhyah la ita chayepü. Ko ninglang yanglih la züdunungba tsü, paper tsü abinü khütang tsü khüta süm, abi tsü rinü chonü mümüdhe, rinüpü, hi pü, hell yo spelling chürocho, atsüba ninglang yanglih wünungba chabi tsü hiye konü, ihsa khala hi abinü külüpcho. Atsü rosü tsü, ninglang yanglih ihsanü ngunung nengdang tsü, hiba khala tsü du lile. Khrista tsü du ihsa akang la atsü lile. Khangla alimih la hiya, nyitsarünü mii yangthsa thsarübai. Amünyi Saitan-nü mii yangthsa thsarübai. Alimih ya hi, ihsanü tingrode. Ihsanü, ihsa nyitsarünü, ihnü tu yangthsa thsanung-e pü khürünü, ita sü azio, ih amüdheo, ihnü sithsale. Tangi akhi kya chah kopü, abi akang tsü mülipehnung. Abi tsunorü apüm tsü pümkhangpehnung, itsu khüdu khangpehnung. Nyümong khüdu, century khüdu la, hiba century la hi bichichoe konü, atsüta ngusohba khüdu du, ihsa tsü yukheh khüdu du khangpehnung. Ko nü ko ih akang tsü kutsinge, ijü yukheh tsü du lipehnung. Hiba alimih la, alimih changyang jüba, nyitsarü khüdu thsa tsü, amünyi Saitan-nü khode alimih la yangthsa thsarünü, abinü hila anyemüyangnung atsanyang du külüpchonung. Hiba nyitsarü tsüla mülichinung sü korübai. Hiba nyitsarü tsüla amüwa sü khyüchonung korübai. Tanye amünyi Saitan-nü khodesü Khrista khyüchonung tsü alang mühle. Ihsa apümnü hiba tsü müdhele. Hütsünü Jisu-nü shomülang sü thali ihsa te lümkehnungba ihsa lasih king akang la khüde wüng khüde sürong ihsa lasih king la hiba Christmas nenglanü lümkehsohnungba khüdu tsü yuje la yangthsa thsanung khüdu tsü hita yonü lile. Johan 10:10. Hiba Bible verse ihnü khütang müire, ko ihnü lede lümkehre, ko hiba akang yu tsü ihnü lede chorüchire. Ko hiba Johan 10:10 la hita yonü lile. Afürünü afünung du yo lile nü. Afürünü afünung du rore. Ko hiba afüba khode ronü abinü amüpseh sü müpsehnung. Asangula tingala thsanyang jünung. Nyitsarü kang yang minute second lanü thsanyang jünung. Hiba amünyi Saitan-nü Jisu-nü yoba tsü. Hiba amünyi Saitan-nü nyitsarü hi khütang chiza atsa aya abi sü bekhyah khüdu la la tsarü chokhali hi khüta chorü. Hi khüta cho. Abi chünye la anye kanung ke nyitsarü changkako ba yoba tsü amünyi Saitan-nü thsanyang jüchoba lile. Khütang nyitsarü amütsa amükyu sünüsü müraseko. Jenü hochingba anye müyangnung turü yangdong kang khingchiba nyitsarü tsü Khrista akang liba yujenü abi chah khode yangthsa thsarünü hiba nyitsarü tsü anye müyangnung khüdu kangpehrebai. Ko ihsa nyitsarü kang anye müyangnung khüdu thsayahiya khüdu jüba tsü hiba nyitsarü tsü nyüche kangpehrebai. Hütsünü Jisu-nü yoba tsü Johan keh arüh 32 la, "The truth will set you free." Nühnü khode yuje tsü müdhero, yuje tsünü nü khyang nyüche jünung eba tsü hütsü du yorebai. Nü ih hiba limih la amünyi thsanyechola thsa, amünyi rüchinyechola rüchinü khode lirünü Khrista tsü khode shirünü anye müyangnung nü ih tsü nyüche kangpehba zita sünü amümüsanü khütang thsayahiya nguchi akangcheh ihsanü nguchi arangcheh nguchinung. Hütsünü Khrista-nü yoba tsü akang aching ngusohnung nengdang irocho. Irocho nü. Surocho. Alimih la roba tsü hütsü du lile. Khrista-nü ihsa te yonyeba tsü hütsü du lile. Hütsüeko nühnü ihnü thsayahiya khenye khangla. Nühnü ihnü amüwa tsü khenye khangla. Khrista tsü ihsa akang te likhangla. Ihsanü thsayahiya tsü ngupehre. Nengsekhi asang la ihnü khiude arüh khüdu la hita khichehcho. Khüde Tsingrangbarü liro hütsüla amünyinü mülakhure. Athsanyangba mürore. Amümüwa müroreba nengsekhi asang la mii khütang tsitsa yonü lile. Ko ihnü hütsüba yu tsü khütang ihnü müirebai. Khüde Tsingrangba liro hütsüla athrünyi amütsa mülakhure konü yo lile. Ihsa akang la khütang anye müyangnung thsayahiya yuje la yangthsa thsanung tsü süo khangla Jisu Khrista sü ihsa yang alimih la shutsa kang surocho. Abi tsü yujeba tsunorü bikonü, yujeba alimih yo tasenü mahkonü, nü ih akang la likonü, thsayahiya amüla nguchiba Jisu Khrista. 2014 la, 2014 la, yujeba tikehchoba, yukheh khüdu ta lile. Ih tsü chunginü, ihnü atsü tsü tu müngupehcho. Ihnü atsü tu müngupehcho. 2014 la tsü. Hitaba power class liba ihnü Bible tsü khicho. Ihnü yoko hai, nühnü atsü tsü thingbai ra wüba. Thingbai cho he kangba. Nyümong khüdu civil hospital lang wücho. Ko atsütade doctor ba tsü, nü atsü doctor ba tsü nührünü müdhenung, yangchungrü khüdu thsacho. Thingba are. Apuni to aha sal to apuni laga suku to pura blind hobo to. Ite yore bai ta. Ihnü mütra na. Ihnü mütra. Ihnü atsü tobe nung ireba. Sekang la müngube nung ireba. Hiba doctor ba nü. Ko abi yo clinic number chaku, khyaku, roko, chusma tsü külüpku, tanye ihnü atsüba chusma tsü mübichi. Zake bole. Ihnü bichingko, ihnü zake bole. Mübichi. Ko dangkhidangnang, dangkhidangnang rore bai. Ihnü atsü sala tsabeko. Ihnü atsü tsabeko. Ko lili roba adisü, chonü asang müjaliba. Adisü ihnü atsü tsü thali müngube ire bai. Khütang, atsütade, doctor ba yang thali uko, ai, power change kuribi tako. He kangba, power change saku, hiroku, chusma yo bole. Mübichi. Ko dangkhidangnang rode tsü, Tsingrangba achomangnü, ihnü atsü tsü kyangpehcho, ko chünye ihnü, atsüta, anyüh bitashi ihnü tu müngucho. Chünye hiba number aikekyo, ihsa Bible la thraba tenü, hi tenü, azauba number thraba minü, ihnü ngure. Anyüh müyangnung. Atsüba yujeba, yujeba Khrista tsü atsüko. Ihsa khyang akyangchaba tsü. Ihsa khyang thsayayaba tsü. 2016 la, anyüh müyangnung ih thsangnangcho. Alimih la, hiba Shamrock Hospital la nü konü, Dimapur la doctor, apüm hospital apüm, TB, HIV, thsangnang kehba, apüm Shamrock la nüpa referral dashi treatment kyo dengko, kyo dengko. Thsangnang khüdu la würü pa khüdu yore. Thsangnang khüdu la würü pa khüdu yore. Anyüh müyangnung, anyüh kanung ke, tsuyong minü mütsuche, mah-o khangla amünyi Saitan nü, ih khyang nü, anyünyü, hana khungba du müthehnung. Khütang ih khingchicho. Arüh jingjing kangpehcho ih. Tu alang mühle. Tu alang mühle. Hita khütang anyüh müyangnung ih tsü atsüro sü tsü. Jünirü shangrü müyangrünü minü. Thanyinung tsü, kulang müronung tsü, kangpehcho. Ihsa khode, thsangnangba yüpjila yüpcho khangla. Nyitsarünü mürore ko. Ihsa müho tingre ko. Hütsüro sü tsü, 2016 la anyüh müyangnung thsangnangcho. Arüh jingjing kangcho. Arüh jingjing kangpehcho. Khütang doctor apümnü atsüro sü tsü, thsangnang papa yo doctor apüm müi tsü tsu, tsu, tsu upai mühle. Ihrü angangba union. Nyümong khüdu dangkhidangnang jünung rocho. Ko atsüba nyitsarü sü kuthsi beko. Abinü yore, hai, intre, nü hi, anü rang lile. Chotsü, ih tsü, tsang hito tsunung minü ki shing anyüh sang, yung yo chonü, atsüro sü lichoba, tsü, tsuyong dong sü mütsunü lichoba. Anyüh müyangnung atsüro sü thsangnang pehcho. Ko abinü, he, nü tsang, khüdubi, nü nguchiba la, nü yo field la tsü, wüba khüdubi, atsüla nü yo anü tsü rang lile. Abi atsütade ihrü angangba union rünü dangkhidangnang jüba nyümong tsünü, ipe kangtrucho. Ko tsuyongnung tsunung dikehcho. Ko atsü bekhyah, 2016 ko 17. Atsütanü, ih khütang mütsa thsangnangcho, tangi Khrista tsü, lede ite lichonü. Emmanuel. Emmanuel ba tsü, ih chah, ih akang la, yangthsa thsanung khütang bakapcho. Ih thsangnangba yüpjila yüpchode. Ih nengdang choyorü, aning minü ihnü mümüdherü, aning minü ite yorü bai. Ko ihnü yangchi puchi ode, atsüba nyitsarünü minü ih nengdang choyo jüba licho. Tsingrangba-nü ih khütang trocho. Mülang tsalang. Anyüh müyangnung. Khrista-nü ihsa troba yang, hakamba yang. Khütang anyüh müyangnung eko. Anyüh müyangnung. Kang khüduba atha ih thsangnangde. Anyüh müyangnung Khrista-nü ih müpehjü. Amünyi Saitan-nü minü ih müpehjünü. Anyüh müyangnung. Ih khingchicho. Ite chodacho. Ite khütang, khüdulang Tsingrangba, khüduba amünyi Saitan, khütang retacho, khütang atsüro sü tsü, tsuyongnung khüdu tsu, khütang ih tsü amütsau kangpe. Tsuyong khüdu tsu tingla amütsauba kangpe li, atsütacho, hiba yuje la, yangthsa thsaba, Khrista, alimih la, kyangjünung roba. Alimih la thsayaya ro thsanungba, nü ih khümchonung roba, Khrista Jisu-nü, atsüro sü tsü, hiba ih adrong la Tsingrangba-nü thsayayacho lile, tangi ihnü, yutse anyütu, ih akang la Tsingrangba-nü, dikehjüchoba, anyütu ihsa te changtare. Ihnü yonyeba yutse hi lile, hiba Khrista ihsa yang suroba yang, apa du mah nunü. Ihsa nengdang, nü nengdang, ih nengdang, nührü kukhi nengdang, abi nengdang, thsayahiya nguchinung. Asüba yüpjila, anyüh müyangnung arüh lungrü kangnü yüpjiba, yüpjila, yüpchorü minü, khümüsunung nengdang, Khrista. Ihsa akang la, yangthsa thsanung nengdang, Khrista. Anyüh müyangnung, choyorü khüdunü ite, what? Wo tratila yadenü, apuni to kote thakishe ho. Kote thaki kena aisherü ba ite. Ih missionary lichoe. Oh, nü missionary thsade. Nü khyang poison tapko mah to. Atsülanü nü yo thsangnang tsü dikehchoe rüba. Missionary thsade. Tangi, nyitsarünü, atsüro sü poison tapnge. Khrista Jisu-nü, khodesü müpehjü, chünye, ihsa, nührü bete, ih yarle. Nührü bete, ih mühachirü bai. Arüh lungrü lanü nyücheh kangchoba nyitsarü khüdu lile. Atsü sünü sü mah, doctor nü sü mah, science nü sü mah. Tangi Jisu Khrista, zii tase, sü thsayahiya yuje la yangthsa thsanung liro, ih akang la yangthsa thsacho, nü akang la yangthsa thsa. Nü nyümüyangnung. Ihnü, Tsingrangba-nü ihsa lithro nengdang tu chocho, atsüba tsü, kangsi la tu, ihnü tarik 5 la, yonung. Ihsa nengdang yonung lile. Tsingrangba-nü choyoba. Atsüko, ihnü ih akang, ko hiba yuje la, yangthsa thsanung sü liro, sü nguchinung liro, ihsa te sü liro, atsü nengdang. Abinü tu nguchicho, tu thsacho, akang thsacho. Tsingrangba-nü thsayahiya nguchicho, atsü nengdang, ihnü aikyo, nührü te, atsüro sü tsü changtare. Anyemüyangnung, Khrista anyemüyangnung, Tsingrangba-rü anyemüyangnung, Tsingrangba chomang tsü tirü leko, akang thsaba tsü tirü leko, yujeba abi tsü akang lile, sü akang la Khrista tsü liro, arüh kukhi akang, arüh yucho, arüh ahung, arüh atrah tsü, ba tsü, lache tsire ko, ihsa apümnü müdhele. Chünye, hila yaba sü, ih ating khüdu, amükang khüdu, tangi hi Khrista achomang zii tase khunü. Tsingrangba-nü kyangba yasohchoba, dikehrü khüdu, lile, shomülang hiba. Tsingrangba yunü kiba, yuje la yangthsa thsanung liro. Sü Khrista yuva yuchiro, abi akang, abi kukhi la, yujeba Khrista-nü, yuje la yangthsa thsanü. Amüwa amüla ngunü, nyümong khüdu, nünü ihnü, atsüro sü, akang yuzi amüla thsanung nung nü ba, hiba, akang yu, akhikya nü changtare, ayuchirü apüm müwajüng. Amen.